tatsodak. Gotike ngolu arígí do hémpé guali ko molíknam molíkla inam dé aipé aidak. Guali dém mopé no bojék kostopé lagimang, kuta soira longko bipé lagidak. Hémpé modak. Odokké Hello, Mising régam appíngém kumpasudung ngok YouTube channel sokké. Ngo siro dung potar sé. Potar so ngolukké pétu arík kitagai, pétu arík dé aiduné aimané émna kangkol gídung. Pétu sé aipé aiduné émpé idak baru. Ngolu gobor harém proyogla ngolu idak jetia. Pétu sé démípé aiduné émpé idak. Ngolu bojar dok harém proyog mapé ngolu 1 toka ko koros mapé ngolu gobor harém proyogla arígísingém aipé kangkan dopé iladak. Ngolu kom jegat besi ngolu utpadon dém iladak. Ekebare ngolum bojeko okka amongém laggaimang arík dém ipé. Ngolu ajin jega doin, ajin among roksin ngolu gaiko arík sokkém ngolu utpadon narak. Gotike ngo siro gobor har sok bikoye lukol gídung, kapé ngolu proyog pain, kapé ngolu bebohar dém ila, kapé ngolu goru dém okkai mílo gobor har dém pain, odok bikoye ngo lukol gídung. Ngolum protompé lagiyé tin pat ko, tin pat dokki ngolu among kéré do guali molíkla daglík paye. Guali dém daglík dag do ngolu ekdom goru dok loi somum mopaye. Goru dé kom kom mílo 4 kutali mopaye, boje mílo 6 kutali, 8 kutali édémpé mopaye. Édémpé tin dém lagiyé bona. Odokké guali dém molík dak pisot ngolum tribel ekon koin ngolum lagiyé. Ngolu arígí do tribel dém tellík paye. Karon tribel dém tellík mílo min ngolu dogíng goru dém tola asi dém sunna nai. Ngolu sémpé guali dém dak paye je ngolu maximum ngolu 1 bigha do ai. Ngolu 1 bigha do komeu ngolu tinita thait ngolu guali dém daglík paye. Guali dém daglík dag do ngolu gobor kéré dém gajar gajar paye rowo puti. Ngolu ratkumsul lato mílo nohoi. Karon ratkumsul la mílo émpé gut mar okkaila émpé dupak dak pomonna. Édémpé mílo gobor dé okkai dak sanna dupak dak. Gobor dé yamang, gotike ngolu gajar gajar ríng mílo ngolu amo do yal dudak gobor kéré dé. Édémípé minimum no 1 bigha do tinita thait jodi no guali dém mogo mogo olíkla no molíkla mílo nok amo do gute amo do no gobor harongé biyopiyé. Édém ngolu tractor pidídak omoi do tractor dém dukpak líkdak do gute amo do ekdom gobor har dé mix paye. Mix dak do ngolu protompé omar ko dugla lepaye, pétu arík dém piddo okkai omadapé, pitkan omadapé. Odo min ngolu amo dé jabor kéré dé gobor kéré yal duye nai. Ngolu élémpé tribel dém tellík paye. Amo dé yadak pisot ngolu ako, ngolu agotiyang émpé dugla lepaye bona amo dém. Odokké ngolu pétu arík dém hin jiman pare iman agodo pipaye to ai. Édémpé dak do ngolu oino arík émna ngolu pétu arík sém gurutto bil ipaya dak, karon ngolu pétu arík sém aipé naré bipadak. Heitur karone ngolu kíngípé amo dém gurutto bipadak. Odokké omar ko dugla ledak do amo yal duyai bodai. Odokké tinir ko ba sarir ko minimum duglíng míloi nok amo dé ekdom guri pagi aru enekua nok amo dé domor suyéné gobor har dokki agí ya porsul duye. Gotike ngolu pidde homoi do kíngkíp amo dém okkai gelam, modup gelam, ekdom jabor jotor kéré yamo gelam ngolu pitpaye. Pitdak do ngolu gurutto bipaye, ngolu ajuk agotiyang pitpaye. Karon ngolukké jiman pare iman agotiyang opé imílopak arígísing aidak. Odokké ajuk dekup kampi inam kéré dém gon kuali pala ipé pétu kéré dé yadakkung, ai kéré dé, appun kéré dé. Ngolu édémpé jodi ngok lukam démpé imílo, ngolu bojar rok harém réla, ngolu koros la, ngolu harém pitpénam mai kama. Gotike ngolu gobor har sémna ngolu okko har sin ngoluk arígísingém aiya bona okkoin kama. Aru no gobor har sok oman ko arígísi dé aibon okkoin kamang. Odokké jeniba gurutto bipaye je ngolu pétu dém bojék bisam pain pitpé lagimaye, bojék bosor pain pitpé lagimaye. Odokké bisam mílo tabbu sudak nok ok pétu kéré déin reige. Odokké no ajuk bosor agampé pin mílo nok pétu kéré dé ekdom mojbut la dal kéré dé enekua aila nokké aye appun kéré déin heavy. Gotike sé ngok pétu ha ngom ígí lok ígíng besi ye dak onnam ha. Akera angka lok kéram dak. Sémpé aiyépé. Odokké ngolu gobor har dém imílo 12 mah do arík dém ilulaye aru kapiyéné nok amodé sin aitíl gíye. Gotike ngolu oino harém ketiyao proyog yoka, oino har kídídém ngolu karon usit bebohar dém ngolu kinmangai, apa édé amodo kaba édé bipénamén. Gotike ngolu gobor har dém édémpé tin pat dém ngolu régélam guali dém molégélam daggo daggo léglai so sir so e so supak arík dém itoma oino jaga olo moléglai ako arík dém imílo ako oino jaga olo imílo gutte amodo nok guali dém édémop dagi sula gutte amodém no bonailai gobor harop. Gotike ngolukké hémpi dak, ngolukké pere dé pétto appíng idak, odokké so ngolukké pétu majodé so ngolukké alu gutiyém hin idak kato. Kaikkai dak alu guti kídí hé. Gobor har dok power dé oino dak. Gotike ngolukké houng oying oke appíng idak. Gotike ngo appíng ngok ajon arumém aru ísing ina appíng ajon arumém kumparung. Ngolu ukum no daktai lengam, ngolu ukum no goru guali dém molíng mílo goru dém rin mílo ngolukké letera dakpa. Karon ngolu ukum no gobor dém ketiyao ngolu arík ísing no jobomna hekoini limangai. Édé sombhob imang, aru édémpé imílo Kerala ké guti digol émdak kosto dak, tractor kokki duglík dakgom hiné aipé mehnoti dak. Gotike ngolu arík do guali dém daglíkgélam aikang kanpé jodi ngolu arík dém imílo ngolu kom ঠাইত besi utpadon koribo parim. Gotike appíng ngok ajon arumém kumpadung. Arík ísing ina appíng ngok ajon arumém. Nolu jodi video sém, jodi ngok video sém notun pé kado mílo subscribe bilang, like bilang, comment bilang. Odokké ngo sirok video sém sok golong ma podubong. Sa.